Espera un momentico, yo termino de limpiar las gafas. Ahora sí, comencemos. ¿Cuántos pedófilos has atrapado? 288. ¿Cuántos niños has encontrado? Bueno, yo no soy de hacer de este tipo de videos, ustedes lo saben, pero hoy quiero hablar de una película en particular que me vi en estos días y se llama El sonido de la libertad. De verdad que esta película tiene un mensaje muy poderoso, tiene un mensaje muy grande. O sea, una película, sin mentir, que yo no lloro viendo películas, por más tristes que sean, no lloro, pero en particular esta película me hizo llorar, me hizo quebrantar. Y es el mensaje tan valioso que está brindando esta película. Los niños de Dios no están a la venta. En cuanto cierro los ojos, veo los rostros de esos niños. ¿Cuántos pedófilos has atrapado? 288. ¿Cuántos niños has encontrado? Timoteo, tú rescatas niños, ¿verdad? Quizá puedas ayudarme a encontrarla. Te lo prometo. Esta película nos está brindando un mensaje sobre los niños. O sea, la forma en la que vende la gente a los niños, o sea, cómo los secuestran, cómo llegan hasta tal punto de ser tan viles con los niños. Una bolsa de cocaína una vez, pero un niño de 5 a 10 veces al día. Somos de Seguridad Nacional. Sabes que no es nuestro trabajo ir a rescatar niños hondureños en Colombia. Si no hacemos nada, será una pesadilla. Imagina entrar a su habitación ahora mismo y ver su cama vacía. ¿Qué haríamos? Renuncia a tu trabajo y rescata a esos niños. En este momento podría estar a una cuadra o podría estar en Moscú, Bangkok. De verdad que esta película para mí, yo puedo decir, a boca abierta la recomiendo, súper recomendadísima. El sonido de la libertad es impresionante y muchas veces no nos damos de cuenta todo lo que pasa en el mundo, pero es un mensaje muy potente y que muchos, por miedo a muchas cosas, a muchas situaciones, a muchas circunstancias, no nos atrevemos a hablar de esto, ¿cierto? Los atrae con su apariencia, les promete el sol y la luna. Es territorio rebelde. Nadie entra ahí, ni el ejército, ni la policía, ni nosotros. ¿Y si ella fuera tu hija? Nadie vendrá a rescatarnos. Estarán solos. Este trabajo te hace pedazos. Y esta es mi única oportunidad de juntar esos pedazos de nuevo. Cuando Dios te dice lo que tienes que hacer, no puedes dudar. Igual yo no soy quien para ponerme a hablar de esto, porque pues tampoco es que haga mucho, pero quizás el eco de este film, de esta película, sí puede ayudar a mucha gente, pueda dar un eco grande y pueda hacer un impacto. Y esta película tiene un mensaje muy poderoso y es donde nos damos de cuenta de que, o sea, es algo tan valioso que muchas veces no le damos el debido valor, y en pleno siglo XXI nos damos de cuenta de que siguen habiendo esclavos, sigue habiendo gente esclava a pesar de vivir en una sociedad libre. Este es el crimen internacional con más rápido crecimiento que el mundo haya visto. Gente que son secuestradas para llevarlos a la trata de blancas como si fueran objetos. No sé. Tráfico ilegal de armas y pronto sobrepasará el tráfico de drogas. O sea, me tocó en el alma esta película y quería compartir este mensaje, quería decirles que de verdad que vean esta película,
véanla, se la recomiendo. Es una película que de verdad vale la pena ver. Vale la pena y impacta bastante. O sea, me la vi y me puso a llorar. Entonces, nada, una película que tiene un mensaje muy crudo, muy real, una realidad que se vive y que muestra cosas muy potentes, y ver cómo los rescatan es muy gratificante, y saber que eso puede pasar, ¿cierto? De que es una realidad, y tú que tienes tu hijo, tu hija, cuídalo, está ahí, esté atento, pregunta más allá del umbral, no es que te roben a tus hijos. Y ver que estos niños en esta película fueron tan fuertes y tuvieron que pasar por muchas cosas, y que más allá de lo cinematográfico sucede y pasa en muchas partes del mundo, en todo el mundo. Entonces, y que hay gente que sigue comprando estos niños. Entonces, nada, que los bendiga, y les dejo este mensaje, y véanse la película, véanse El sonido de la libertad, muy recomendable.